Majalaya Soreang Banjaran Bandung, Patitina Soreang di lingkung gunung. Nonononen nonenininoninanun nuninin nuninin. Ah, dulu ah. Tuh, ya, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam olahraga, Pak. Ah, orang gila lu. Ya kali atlet dikata gila. Minta air, Pak. Ya, lu. Aus banget nih. Mana lu? Lah, habis main futsal, Pak. Ya, itu. Ini di mana? Habis sparring saya, Pak, sama si Wahyu. Iya, menang lu. Lah, menang. Hebat lu. Ya gitu, atlet pakai sabuk begitu. Ya habis bagaimana lagi, Pak? Minggu kemarin si Wahyu curang mainnya. Curangnya. Lah, sendal saya. Curang bagaimana, Im? Ya kalau dia mah pas segala celana saya didor-dodorin. Terus? Lah minggu kemarin lah kalah saya jadinya. Terus? Tapi minggu sekarang tadi nih. Menang. Wah, habis 6-0 sama grupnya si Boim. Bagus itu, jago udah. Beda rasa, begitu lagi mainnya curang. Sebel banget saya, ngapa tuh? Segala celana didor-dodorin. Ah, bener-bener. Hebat, udah menang, Im. Iya. Si Tero kemana, Pak, ini? Oh, tadi ngambil rebung, si Hendrik. Oh, Sayur. iya. Minta rokok, Pak, ah. Ambil, siap, siap. Wah. Koreknya ada tuh. Iya. Lihat-lihat sono, ambil rebung. Nggak, ah, malas ini aja deh, ah. Rokok model apa sih ini? Tahu. Oh, orang beli pesan sama kawannya kan. Mana bungkusannya begini lagi pakai plastik. Kayak terasa di Bogor ngisep rokok ini. Tapi enak juga kan? Ya, iya, asik juga sih tapi nya. Sedap-sedapnya. Iya, kalau enak mah. Antar saya tanya ah. Si Tero beli di mana sih ini? Enak juga nih. Saya tanya sama ntar orang. Itu ngomong ada si Hendrik. Aduh, lagi nyari anu, rebung. Oh, lah Teo. iya, getap juga dia kemari. Ayo lihat sono dulu. Oh, no, gede-gede, no. Tenang aja kan, pokoknya cabut semua aja. Empat-empatnya ya, kalau bisa ya. Siap kan. Nih kan nih, kalau ini buat perang kan nih. Buat apaan? Ya buat ngebom. Ya kali perang pakai rebung. Ya apa kalau udah meletus kan, luputnya ke badan dia pada gatal. Oh gitu ya? Iya kan. Loh, nyamuk mulu ini banget. Ya, kalau kagak mau dinyamukin mah ya ke emol. Oh no. Nih kan nih, kalau ini mortir. Oh, oke. Iya. Biarin orang gandul perlu pada mabok. Tebung. Ya. Udah, ah, saya mau kesana aja, ah. Iya, udah, lihat sana. Lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Dan sangat digemari. 1, 2, kiri kanan. Tet, tet, tet. Udah cukup begini. Ini masih ada lagi apa? Ada nih, satu lagi nih. Nah, kalau ini anak roket nih. Buat perang nih. Oh. Kiri kanan. Senam pagi. Ayo lari. Lari pagi. Lari pagi. Banget, ada si Boim ya. Mana? Ya. Hai guys. Salam olahraga. Ya, bener-bener kayak orang gila. Dari mana lo? Wah, habis sparring anu. Separ. Lah iya. Lu main futsal apa main palang pintu? Ya gua kalau kagak begini, Mat. Kasih Wahyu mah curang mainnya. Celana gua didodorin mulu. Gua begini mantep kan? Udah kayak main Real Madrid. Gimana, Medrik? Kayak orang luar kan? Kayak dalang ini mah. Kayak dalang. Iya. Kalau lu mau jadi atlet, gua kasih ilmunya, mau nggak lu? Ah, boleh tuh, Mat. Badan supaya fit, Ya. batis kenceng, otot pun enak rasanya. Nah, itu yang gua mau tuh. Mending lu bawa kurbung, gua bawa dua tuh. Buset, gua kira mah apa? Lu mau nggak ngopi di gubung? Emang lah hujan-hujan begini mah enak ngopi. Ya ayo udah bawa tuh. Ya, bawa. Ini bawa nih. Iya bawa dua. Aduh, ada-ada aja. Lu masih. Mat, beli gorengan tuh, gua lapar ini. Iya tenang aja, gua beliin ntar. Ayo cepetan, gerimis nih. Iya, jalan. Lari pagi tua muda semua, lari pagi. Memang enak sekali. Trik, lu boleh gorengan lama amat ke Amerika. Antri. Ah, Asri. Sabar, Im, sabar. Bukan ngopi. Kalau agak dibalik kurang enak. Kalau begini kan fit ini, sini ah. Romanya lu lapar amat sih, Rim. Lah kan gua nungguin dari tadi, Mat. Serang, Mat, serang, Mat. Kalau lu nggak mau, gue yang ngembat semua nih. Lah jangan sisain orang lah, Im. Sikat, sikat. Medek, saya sikat ya. Ya. Sikat. Keluarin apa gitu. Gua mah kesel sama tadi ini masih Wahyu. Lah mengapa? Kemarin gua kalah sama dia. Tapi tadi kalah 6-0 dia sama gua. Wah, hebat lu. Lah, gua keluarin tendangan tanpa bayangan. Itu kayak Jet Li. Ya, udah kayak Pung Pehong gua. Percuma gua nonton film Cina mulu. Itu sebenarnya si Wahyu musuh besar gua itu di futsal. Iya, futsal aja juga. Kayak musuh-musuh besar. Ya, pokoknya mau buyutan dah sama dia mah. Kok bisa? Gua sebelnya mah dia mah emang curang mulu, makanya gua kesel sama dia gitu. Kurang apa? Yang gua bilang sama lu tadi, lah segala celana gua didodorin, kan kurang ajar. Nah, itu namanya trik. Trik apa itu mah kurang ajar namanya. Trik mengalahkan lawan itu namanya. Iya. Boin. Gimana? Lah bukan kalau didodorin mah sambil lari juga malu anu. Trik bagaimana sih? Mat, ini tuker ya. Ya elah lu, Im. Tuker ah sama pisang. Pakai gua kirain enak itu. Udah bener dah lu mah. Trik, tuker ya. Oh. Iya. Itu kemarin Kang Rungsep gimana itu? Mamlak maur. Mamlak maur. Ya, habis perabotannya. Kalau naik motor belakang. Ya elah, bener-bener. Siapa Mat? Mamlak maur. Itu saudara lu. Oh, saudara yang mana? Tukang sol. Oh, lu bisa banget lu nyaman-nyaman gua sama orang. Emang dia memirip lu. Ah, lu udah kayak babak ngkong aja lu, udah nyaman-nyamain gua sama tukang sol. Tapi dia udah keliling, Bang. Belum. Lama saya lihat dia lagi jalin kotak itu, ketak-ketok aja, berisik bener. Oh. Iya, Mat. Apa? Kebeneran kalau ketemu tukang sol, sepatu gua sol ini. Lah kan sepatu lu masih bagus, Im. Ya gua mau biar supaya memperkuat aja begitu. Oh, maksudnya iniannya supaya di anu Iya, lagi, ini kan di sol. Belum pernah di sol ini, biar supaya kuat gitu. Ya bisa. Bisa ya? Nggak bisa. Berapa duit ya? Ya paling 25-an. 25. Iya. Gua copotin ini sepatu ya? Lah copotin, orang sepatu mau di sol. Oh, mana sih lagi? Ah. Kat nih gua mau narik gini nih. Berapa duit? 10.000. Ya kurang 15.000. Ya ntar lu yang gua tolong dah. Lu yang bilangin. Lu makan Congol yang sepatu kemarin kagak ngapa-ngapa, masih bonglak apa? Ya udah dah, ntar gua coba gua rayu-rayu dia. Lah, iya masih sepatu gua bonglak. Im, masa cuma 10.000? Mau kagak lagi duitnya. Itu udah siapa itu? Ya, sendal sini. Udah gua pakai dulu tuh. Tak pakai. Teranterin. Ah, iya, nih sepatu gua taruh sini ya. Taruh situ. Iya. Lu mau kemana? Pas sendal rematik ini. Multifungsi, Im. Buat atletik mah. Iya, enak ini. Mot, minta apa dong? Isep apa, Im? Tadi udah satu, sekarang satu lagi ah. Bodoh amat lu mau 10 kek. Ini enak juga kok. Lu beli di mana, Mas? Temen gua si Erpan. Boleh ini. Enak juga rasanya. Enak ya? Boleh, Mas, pesenin gua, Mas. Mau lu? Nah, boleh itu, mau gua. Berapa plastik? 2 plastik. Ini kayak lu aja begitu, berapa duit gitu? Ini isinya 100. Ah. Harganya 40.000. Udah boleh itu, lu teleponin gua dulu lah. Pakai telepon lu aja apa? Gila, gua kagak punya nomornya. Lagian gua kagak bawa HP. Pakai HP lu aja, Pak. Enggak ah, ntar paket gua habis lagi. Ya, gila seberapa gedenya WA sih? Dikit doang. Ya nih gua teleponin. Getaran. Mau seplastik apa 2 plastik nih? 1 plastik aja. Halo, Juragan Bako. Waduh, lagi di mana Om Ervan? Di mall. Lagi shopping. Oh, ini ada yang doyan nih dengan produk Anda. Ya iya, yang kayak kita semalam, lintingin. Iya. Iya, cuma dia merasanya rasa Sampoerna Mild. Ada kan? Mantap dah, sip. Iya. Oh iya dah. Ntar malam kita anu nih, kita ke rumah nih, kita paranin ya. Plastik aja. Ya dah, lanjut ya. Assalamualaikum. Tuh, gua udah pesenin lo. Iya, Mas. Lu pernah ke bandara nggak, Mas? Bandara? Ngapain sih lu nanya-nanyain bandara? Udah. Itu kawan gua mau kemari katanya mau liburan. Yang mana? Lah, itu si Mister Bruno yang penjaga perbatasan Afghanistan. Oh dia. Iya itu dia tuh. Semalam kan gua habis kontek-kontekan tuh. Iya. Pakai HT sama dia. Katanya minggu depan dia mau cuti, mau liburan katanya. Mau datang kemari. Mau datang kemari, datang ke Indonesia. Buat. Ya Wan itu disuruh jemput ke bandara. Makanya, Bang Indri tahu bandara? Ya iya, baru tiba bandara. Nggak tahu itu kan yang Pondok Cabe. Busek lah, bukan. Oh no, bandara yang di Cengkareng. Oh, iya, bandara Soekarno Hatta. yang paling besar tuh. Saya nggak tahu, saya taunya itu Pondok Cabe sering nganterin temen itu naik kapal capung. Ya kali, Mister Bruno dari Afghanistan nebanya di Pondok Cabe. Sekarang mau begini aja, Pak Kim. Ya, kalau tawan di situ mah, saya pakai motor gue bisa. Sekarang mau begini aja. Lu minta nomor si Bruno, lu Sherlock, suruh naik taksi, ntar dia nyampe ke sini. Lu begitu aja kan susah-susah amat sih lu. Oh gitu ya? Lah iya, lu minta dah tuh nomornya. Ya. Lu ngomong dah tuh sama dia, telepon, Mister, udah aja naik taksi dari situ, ntar dia nyampe ke sini. Oh gitu ya? Lah iya, yang namanya sekarang kan zaman-zaman canggih. Ah, iya. Im. Ya, kalau gua disuruh jemput sono, ntar gua abrak-abrakan kemana tahu dah. Iya, lu ke sono, dia ke sini, dia keder, lu keder. Iya, bener kata lu begini, ngomong gitu aja dah. Lah iya. Lu bocah ngapa lagi ya? Apa dah? Disuruh paranin, katanya di rumah ada tamu. Oh iya, ntar abang pulang ya. Oke. Tamunya cewek apa cowok, Neng? Cowok. Untung bukan cewek. Ya udah, Neng, ntar abang pulang ya. Oke. Jangan-jangan si Dani. Lah emang ngapa? Ah, males banget gua mah. Kalau ngajakin nembak biawak mulu. Lah kan enak gitu dagingnya. Ah, bosan banget gua rasanya, ngapa tuh? Segen banget gitu. Kerobok-kerobok di kalinya. Ya lagian ya pakai ditembakin. Ah, itu dia mah. Ah, bener-bener bener. Tembak. Ya udah, gua pulang dulu, Mat, ya. Pulang. Iya, mau tamu katanya. Ya udah, iya lu Ya. cari tamu no. Main, Dik. Saya balik dulu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mat, Mat, minta satu lagi, Mat. Ambil tuh. Gua sambil jalan. Iya. Isep. Salam olahraga. Nah, itu korek gua mau dibawa kemana lu? Iya, gua lupa. Nih. Nih.